The time is gone, the time is out, the time to see ya Ragazzi è arrivato il momento perché stasera gioca Roma Juventus Adesso il tasso della mia voce è elevato Poi più andiamo avanti con la serata più scenderà perché se no mi si inchiappetta una pecorina Ma detto questo io darei via la sigla perché stasera c'è una live reaction da smadonnare in diretta Vai! Oddio, ma che cazzo ho fatto? No, non è questa la sigla, quella normale, quella classica, quella mia Vai! Arigazzo ho partiti! Ma che cazzo strillo? Oddio! No, li mortacci ho strapparato Alisson, Alisson, Nissison Oh, questi attaccano ancora La fregna delle loro zie ha parato Vabbè, una scureggetta tra le braccia del mio caro Alisson, portiere da Roma Recuperala! Vai al cross! Vai al cross! Li mortacci tua che li mortacci... È meglio da strillare, sta zitto, mi devo sta... C'ho voglia di patatine, non ce l'ho, oh... Dai, tira da fuori, tira da fuori! Che cazzo è nata proprio fuori! Questi ce se inculano, fate attenzione li mortacci tua! Dai, Perotti, Perotti vai al tiro, vai al tiro! Vaffanculo! L'ha toccata, guarda come l'ha deviata, madonna, poteva essere l'1-0, poteva essere... Oddio, quadrato! Oddio! Madonna! È morto? È morto ma... no, è vivo! Ancora Juve che si impertugia! Questi tirano da fuori la parata! Che cazzo? Pjanic, se mi segna Pjanic, no... Lo inchiappetto a pecorina! Attacca ancora... La vecchia signora degli mortacci, questo è quadrato, palla centrale... Guarda come tramano, guarda come tramano, ha parato! Chiudemose come... Come se non c'è fosse un domani, gli mortacci due! L'ha sartato! Ma vattene a fanculo, vai! Che coglioni! Non è possibile! Ma do cazzo va, Alisson? Dove cazzo va? Che palle, ogni volta è sta storia, oh... Eh, esulta, esulta sto cazzo, esulta! È andato a paperelle, è andato! Ma poi Juan Jesus, mannaggia, quel porco l'ha toccata! Te chiami Gesù Cristo e fa qualche cazzo de mirà... Sì, vabbè, stava già dentro... Oh... Che dovete fare? Guarda gli scambi rapidi, gli mortacci vostri! Alisson ha parato un'altra volta Paolo Di Bala, anzi, Paolo Figala! E daie, e daie che vai al tiro! Ma perché tutti gli alti li tirate? Oh... No, ma... Vaffanculo le troverse! C'è Gesù prima, che cazzo! Che coglioni, oh! Guarda che cazzo... Mamma, come la... È Strootman! Ma vaffanculo! Eh? Dai, io, c'è, però... No... Salta l'uomo! Non andare al tiro! Oh! Guarda che culo! Guarda come siamo riusciti a salvarci la stazione! Parata, tocco, parata, fregna! Dai che voglio il gol! Dai! Quanto cazzo ci mettete però e rigirano la palla! Da una parte, dall'altra... La mettete... La mettete... Eccolo! Uno! Uno a uno! Dai! Cazzo! Voglio la coppa del nonno, voglio! Mannaggia quel porco! Che mannaggia! Tap in! Tap in! De ed in... Ciego! Calci de ricchio... Eh, de rigore! Che palle! Se sta a fa' tardi devo abbassare la voce, mannaggia! Mi scordo! Tuminello contro l'ottavo portiere della Juventus, eh! Tuminello! Tum... Che cazzo gli ha parato? Mamma mia! Mamma mia! Già l'avevo persa lì! Ancora incomincia! Ancora incomincia! Che cazzo! Partiamo subito svantaggi! E quando cazzo recuperi? L'Iksteiner, vai! Eccoli! Eccoli! Ha indovinato l'angolo e gli ha messa dentro! Eccone un altro! Sbaglialo pure tu, mi raccomando! Visto che ce sei! Visto che ce sei! Il te... E' entrata! Ma oh, gli ha preso pure questa! Gli ha preso! Comunque abbiamo segnato! Barzagli sul disco! Uno a uno ma con un rigore de meno! Con un rigore de meno! Due a uno, vai! Oddio! No! I turbe no! I turbe no! Eccolo! One Manuel! One... One Manuel! Ha toccato pure questa però, se non ho visto male! Ho visto una devi... Vabbè, ha segnato! Ha segnato! Sitti che ha segnato! Freniardeschi! No! Bernardeschi! Scusate! Eh, ma questo però butta... Se si chiama Freniardeschi butta le palle in rete! Oh! Oh! L'ha spiazzato totalmente... Alisson mio! Mannaggia quel... Ma lo pari un rigore? Uno! Uno! Cazzo! Oddio Bruno Perez! Tutti i peggio! Bruno Pere! Bruno Perez è ferma! Che cazzo... Ha spiazzato! Che rigore de merda! Però no vabbè! Ha spiazzato! Buono! Eccolo che te parte! Eccolo che te pa... Sì! Buonanotte! Ale! Sami che tira! Ma che tira! Ah rega! Tocca a Cengiz! Change me under! Guarda che lo sbaglio è finita la partita! Buttacelo dentro! Bu! Bravo! Bravo! Bello spiazzetiello! Un cazzo! Stiamo a perdere! È Douglas Costa rega! Questo segna! E finisce la partita! A meno che non gli ha la pari all'ultimo e sia la oltranza ma... È Douglas Crosta! Parte! Ce pensa! Ce pe... Vi saluto! Vaffanculo!